Ömer hocam. Ömer hocam. Gidemezsiniz hocam. Ben sizi bırakmam. Neden gidemezmişim? Çünkü sizin olayınız burada hocam. Neymiş benim olayım? Hocam bakın beni dinleyin diyorum. Burada kalın diyorum. Gitmeyin diyorum. Aradığınız şey burada diyorum. Başka da bir şey demiyorum. Ya zaten yeni geldiniz. Yani yeni yerleştiniz. Siz bize alıştınız, biz size alıştık. Öyle değil mi hocam? Kalıyorsunuz değil mi? Neymiş benim aradığım şey İhsan Bey? Canım ne olacak? Yani güzel bir hastane değil mi? Uyumlu ekip arkadaşları, dostluk, aile sıcaklığı. Ya bunu zaten kim istemez hocam? Kurban olayım hadi. Gelin. Bir dakika İhsan Bey. Siz bana bir şey mi anlatmaya çalışıyorsunuz? Siz Hakan Hoca ile ilgili bir şey mi biliyorsunuz? Hocam benim yeminim var ya söyleyemem. O zaman gidiyorum. Görüşürüz İhsan Bey. Kemal Demir. Kurban oldum Allah'ım. Sen biliyorsun. Niyetim güzel benim. Vallahi niyetim güzel. Hakan Hoca'nın gerçek adı Kemal Demir. Değil mi? Kemal Demir. Buldum seni. Siz var ya siz. İkiniz de az kurnaz değilsiniz. Yok hocam ya ne kurnazlığı. Oğlum işi biliyorsunuz. Kendi geliştiğimi görüyorum sizle. Nerede duracağınızı biliyorsunuz. Estağfurullah. Hadi Ömer atla arabaya takip et bizi. Hocam zahmet etmişsiniz buraya kadar. Teşekkür ederim ama ben gelmiyorum. Ya işin bürokrasisini merak etme sen. Aynı gruba bağlıyız biliyorsun. Yarın ararım elemanları hallederler. Hadi atlayın arabalara şöyle güzel bir yemek ısmarlayayım size. Hocam siz anlamadınız beni. Ben burada kalıyorum. Mesleğime burada devam edeceğim. Güzel şaka. Vallahi güzel şaka ben inandım. Yok hocam yok öğrenemedim zaten şaka yapmayı. Şaka değil. Kalıyorum. Nasıl kalıyorsun? Gümüşok'tan çağrılan bir doktor Ulu Çınar'da mı kalır? Murat sen de bir şey söylesene. Ömer oğlum ne saçmalıyorsun? İstediğin oldu. Dönüyorsun işte bana. Abi belki de burasıdır benim yuvam. Ben müsaadenizi isteyeyim. Birkaç gündür çok yoğun hastane işime dönmeliyim. Ömer. Ömer. Emin misin abi? Eminim abi. Görüşürüz. Görüşürüz. Bu kafayla sizden bir halt olmaz. Hocam beni niye karıştırıyorsunuz? Överken niye karıştırıyordunuz diyor musun? Bin hadi bin. İşte İhsan Bozkır'ın gücü. Kalıyorsunuz değil mi hocam? Evet. Hocam yalnız kurbanın olayım bak. Bu konuştuklarımız aramızda kalsın tamam mı? Yani ben bilgiyi size verdim, siz de aldınız o kadar. Yani biz bunu ikimiz de unutacağız. Anlatabildim mi? Yani ne sen öyle bir soru sordun ne de ben öyle bir cevap verdim. Tamam mı hocam? Hangi soruyu İhsan Bey? Ya nasıl hangi soruyu? Az önce siz bana sor... Hocam, Ömer hocam. Sen de az değilsin ha. Hangi soru? Yani öyle bir soru yok ki. Öyle bir cevap da yok. Unuttum hesabı. Bu iyiydi Ömer hocam. Peki İhsan Bey, benim merak ettiğim bir şeyler daha var. Bu bir efsaneydi. Ameliyatlarında %97 başarı oranı vardı. 3 uzmanlığı olan tek cerrahtı. Ölümün eşiğinde olan hastaları hayata döndüren bir altın eldi.
İnsanların ilgisini çeken, tanınmış, meşhur bir doktordu. Sonra bir gün o büyük doktor ortadan kayboldu. Nereye gittiğini, ne yaptığını kimse bilmiyordu. Yani bu kadar başarılı bir doktor neden burada saklanır ki? Ya Ömer hocam sen de insanın söylediğine pişman etme ya. Ben söyleyeceğimi söyledim. Gerisi vallahi billahi bende de yok hocam. Acaba yanlış bir işlem veya yanlış bir teşhis mi koydu? Yani sen de ne inat çıktın be hocam ya. Gerçi yani yanlış işlem içinde kariyer yakılmaz, değil mi? Sonuçta hepimiz insanız, hatalar yapabiliriz. Yani hatası yüzünden kariyerini yakar mı? Yani gerçi Hakan Hoca'dan bahsediyoruz. Adam normal değil. O yüzden bir hata için kariyerini yaktı deseler şaşırır mıyım? Vallahi pek de şaşırmam. Orası doğru, doğru hocam da yani Hakan Hoca bir yandan da böyle çok ne bileyim soğukkanlı, planlı, programlı bir adamdır hocam. Misal bizim büyük patron Erol Bey var ya. Ya bak yalanım varsa koskoca özel Uluçınar Hastanesi'nin kıymetini bilmeyeyim, tamam mı? Ya adamı tuş etti ama daha öncesinde bize bilgi verdi mi ya da renk verdi mi? Vermedi. Acaba bir suç filan mı işledi? Ya tövbe. Ömer hocam, Hakan Hoca'dan bahsediyoruz, Hakan Hoca'dan. Yani gerçi evet, yıldızımız barışmasa da öyle suç işleyecek bir adama benzemiyor. Yok. O zaman ne? Vallahi hocam, bunu ben de bilmiyorum ama bildiğim kadarıyla bunu 3 kişi biliyor. Kim? Hakan Hoca, bir, Turgut Hoca, biri de Mine hemşire. Ama bak gidip de onları sıkıştırırsan vallahi de billahi de benim başımı yakarsın, onu sana söyleyeyim. Kurban olayım bak. Tamam İhsan Bey, merak etmeyin. Öğreneceğimi öğreneyim Kemal Hoca'dan. Ya Kemal... Tamam. Hakan Hoca'dan alacağımı alayım. Gerisi önemli değil. Sonuçta en iyi okula kayıt oldum ben. Evet hocam, işte bu hocam, işte bu. Hocam hemen ben bir telefon görüşmesi yapayım. Görüşmek üzere hocam. İyi geceler. Görüşürüz. Hadi iyi geceler Murat. Ne oldu? İş hallettin mi? İstifasını verip geliyor mu? Hocam, nasıl oldu bilmiyorum. Bir anda kararını değiştirdi, gelmiyor. Uluçınar'da kalacağım diyor. Sabah benden haber bekle. Ulan Ömer. 2 etti. 2. Çok yakışmış baba. Sahi mi ya? Komik olmamış mı tayt falan? Ben son yorumumu kaskı taktıktan sonra yapacağım. Geldi mi vakti? Erken mi davranıyoruz Demin? Hayatın bitti artık. Hayatına devam etmelisin. Evet baba, artık iyisin. Hem sözüm var. Bir hafta sonu beraber bisiklet süreceğiz. Söz güzel kızım söz. Üçümüz beraber sahilde dolaşacağız. Eda, bak kaskıma. Ben bu ağacı hatırlıyorum.
Benim çizdiğim ağaç bu. Evet, senin çizdiğin ağacı ben de kaskıma yaptırdım. Nasıl olmuş? Çok güzel olmuş. Günaydın Leyla'cığım. Günaydın. Nasıl iyiydin, dinlenebildin mi? İyi işte. Çok yorulmuşuz amadın. Sen ne yaptın? Ay ben kitap okurken uyuyakalmış. Günaydın. İyi dinlenebildiniz mi kızlar? Dinlendik şefim. Kolay gelsin. Kenan abi. Kolay gelsin. Günaydın. Bizimkiler de bekliyor. Ya her sabah 13 dakikayla 17 dakika arası burada bekliyorum. En azından beni beklemiyorsun. Günaydın. Günaydın. Günaydın, hoş geldiniz. Yeşil efsane olmuş. Sağ ol kuzum. Ya Onur sen her sabah niye erken çıkıyorsun? Sizi karşılamak için şefim. Tabii. Öyle diyeceksin o zaman. Hocam, biz bir şeyler duyduk ama şakadır dedik gerçi. Değil doğru evet. Maalesef doğru. Nasıl ya? Sen şimdi baya hizmetli mi oldun? Aa, ya şefim o manada değil. Ben yani Leyla hocam böyle bir şeyi hayatında nasıl kabul edebildiği manasında sordum. Gerçekten Leyla'cığım bak onu tekrar gözden geçirmemiz lazım bizim. Evet hocam, duyulmuş görülmüş bir şey mi bu? Aslında dün gece bayağı bir düşündüm. Hakan Hoca niye böyle bir karar verdi diye. Ben şimdi emrivaki yapıp herkesin için ondan söz almaya çalıştım ya. O benden onun intikamını almaya çalışıyor. Yani bunu ben de düşündüm. Ama yok bu kadar basit olamaz ki. Sonuçta Hakan Hoca bu. Duygularına yenik düşüp karar verdiği nerede görülmüş? Ama evet sana kızdım yine abla. Onun hesabını senden sonra soracak. Hazırlıklı ol. Sorsun bakalım. Günaydın Bektaş. Bektaş günaydın. Ya ben anlamadım ki zaten hizmetli ne demekmiş yani? Efendim hocam bir şey mi dediniz? Efendim? Bir şey mi dediniz? Ha yok Bektaş'ım sana demedim ya ben Leyla Hoca'ya dedim. He, Eyvallah. Eyvallah. Hocam yani o manada söylemedim ben. Yanlış anlamadınız umarım değil mi? Hay Allah. Bugün de pot üstüne pot kırdım ya. Mine abla ben hatalıyım. Hakan Hoca bunu biliyor. Yani hatamı görmemi, kendi sorunumla yüzleşmemi istiyor. Yani azmimi, kararlılığımı, sağduyumu, metanetimi göstermemi istiyor ona. Hakan Hoca benden bunu istiyor. Hizmetli olarak mı göstereceksin bunu Leyla'cığım? Evet yani ne yapayım buradan ayrılmak istemiyorum ki. Leyla hocam sadece siz değil hiç kimse özel Uluçılar Hastanesi'nden ayrılmak istemiyor. Hastanemiz nasıl söyleyeyim bir külah tuzlu çekirdek, Salacak taraflarında görülen şahane bir boğaz manzarası ya da Nemrut'ta akşam güneşi batırmak gibi bağımlılık yapıyor insanda. Sonuçta Ömer hocam da hastanemizin büyüsüne kapıldı ve istifa olayından vazgeçti. Alem insansın İhsan. Gerçekten. Tebrik ediyorum Ömer Hoca. Doğru karar verdiniz bence. Leyla Hoca da çok sevindi sizin kalmanıza Ömer hocam. Yok yani tabii ki sevindim ama öyle herkes gibi yani özel bir sevinme durumum yok yani. Tabii. Sizin kastettiğiniz şeyi kastettim ben de Leyla hocam. Benim bir toplantım var. Ben geç kalmayayım. Size iyi çalışmalar. Ya tabii canım yani insan ekip arkadaşının kalmasına sevinmez mi? Tabii ki sevinir ya. En çok ben sevindim ama onu da söyleyeyim. Haydi görüşmek üzere sağ olun. Ben de şey yapayım. Onur, sayımları yaptık mı? Hadi. O zaman Ben ben de de şey çık. yapayım. Evet, tamam ben bu tarafa gideyim. Ben de bu tarafa gideyim.
Yardım edin. İmdat! Yardım edin! Gelin hocam buyurun. Göstereyim ben size. Bakın şu. Biraz çekeyim. Şu atıl alanı kullanabiliriz diye düşünüyorum hocam. İhsan, her şeyimiz tamam, bir kahvemiz mi eksik? Turgut hocam öyle demeyin ya. Her gelen buraya kahve soruyor. Vallahi bak. Yakınlarda da kahve alacakları dükkan yok. Hem de diyorum en azından böyle bir ek gelir olur diyorum hocam ya. Zararlı mı yani? Yani bilmiyorum İhsan'cığım. Açıkçası bana biraz alakasız geldi. Tamam soruyorum. Kızlar benim bu kahve köşesi projem tutar mı tutmaz mı? Tutar. Kesin tutar. Hatta ne bileyim bence bir pasta dolabı da lazım. Pasta dolabı mı? Yani insanın kahveden içi kıyılınca bir mozaik, bir cheesecake... Hatta ne bileyim bir chocolate cookie çekiyor insanın canı. Cookie. Aferin kız Sevil. Daha farklı şeyler de koymak lazım. Mesela? Glutensiz ürünler, 0 kalorili tahıllı atıştırmalıklar, yeşil salata falan. Hayır İhsan. Hocam hemen hayır demezseniz kurban olayım ya. Ya biraz düşünseniz. İhsan, kahveyle başladın. İş salataya, tiramisüsüne falan geldi. Tiramisu'yu hiç telaffuz etmedik hocam. Onu da ben ekledim İhsan. Allah Allah. Demek ki izin versek sen hastaneyi şehirler arası otobüs terminaline çevireceksin. Oldu. Bir kutuda pişmaniye alalım, gelene geçeni satalım. Olur mu öyle? Pişmaniye güzel fikir ha. Hocam, Turgut hocam. Aslında hastaneye gelen insanların pişmaniyeyle ağızları tatlansa fena mı olur ya? Ha? Hocam vallahi çok iyi fikir ya. Ben bunu tuttum ha. Vallahi tuttum. Ablacığım pişmaniyeyle ağzın tatlansa şurada kötü mü olur ya? Güzel olur değil mi? Harikasın ya, harikasın. Bu da dilsiz çıktı. Neyse. Ben şimdi hemen bunu hayata geçireceğim. Kızlar aferin kızlar. Vay be. Hizmetli ha. Gerçekten yapacak mısın bunu? Niye yapmayayım ki? Yani sonuçta ben zaten bu hastanede çalışıyorum. Ha öyle ha böyle. Evet. Sevindim bunu duyduğuma. Sevindin. Burada hizmetli olarak çalışacak olmama mı sevindin? Evet. Sen ne güzel gidiyordun. İstifa mektupları falan yazmıştın. Ne oldu? Niye fikrini değiştirdin? Değiştiremez miyim fikrimi? Değiştirebilirsin tabii ki. Ama nedenini merak ediyorum. Çünkü dün çok kararlıydın. Bugün de şimdi pişmiş kelle gibi suratıma bakıp sırıtıp kalıyorum diyorsun. Seninle de hiç konuşulmuyor ya. Bu yüzden mi kaldın burada? Benimle uğraşmak için mi? O ilk kolunu tuttuğumda, seni sevdiğimi söylediğimde, sen de cesur olsaydın ve seni seviyorum deseydin, şu an bambaşka bir hayatımız olabilirdi. Leyla hocam. Leyla hocam benden olmuşsunuz ya. Efendim? Ya Onurlar falan beni kandırmıyor değil mi? Leyla Hoca hizmetli oldu dediler de. Yok kandırmıyorlar. Oldu. Evet Bektaş doğru. Kandırmıyorlar seni. Ama ben ikimizin çok iyi bir ikili olacağını düşünüyorum. Gerçekten. Hadi ya. Şimdi ben size ne diyeceğim? Yani ne istiyorsan onu da Bektaş, sorun yok. Yok ben yine Leyla Hoca diyeyim şimdi. Olmaz. O zaman siz buraya bakın hocam. Ben servis katına bakayım olur mu? Olur. Görüşürüz. Sana beni daha önceden tanıdığını belli etme dedim kaç kere. Tam tersini yapıyorsun. Nelerden bahsediyorsun? İstemiyorum. Konuşma bu konularla ilgili. Kemal Demir. Ne diyorsun ya? Hakan Hoca'nın gerçek adının Kemal Demir olduğunu öğrendim. Neden gitmedin dedin ya. Bu yüzden gitmedim. Benim ağzımı aramaya falan çalışıyorsan yani ben Hakan Hoca olarak biliyorum. Tamam o bilgi bende var onu geç. Tamam eyvallah. Adam Hakan Hoca. Ben de öyle diyeceğim. Ama benim başka bilgilere ihtiyacım var. Ya sen daha düne kadar bu adamdan nefret ediyordun. Şimdi heyecandan yerinde duramıyorsun. Ya başka bilgilere ihtiyacın var. Ne yapacaksın sen bu bilgileri?
Yani adam sonuçta Türkiye'de 3 uzmanlığı olan tek insan. Tek cerrah. %97 başarı oranı var. Adam bildiğin yaşayan efsane. İyi, aferin öğrenmişsin. Nefret ettiğin adam birden gözünde büyüdü şimdi değil mi? Çıkarcısın. Ben mi çıkarcıyım? Adam seni kovdu, seni aşağıladı. Sen yine de bu hastanede kaldın. Neden? Çünkü ondan bir şeyler öğrenmek istedin. Şimdi ben de bir şeyler öğrenmek istiyorum. Hadi ben çıkarcıyım, o zaman sen nesin? Tamam, çekil, işim var. İster çıkarcı da ister başka bir şey. Ben bir süre daha burada kalıp bir şeyler öğreneceğim ondan. Hakan Hoca'nın ne kadar zor bir insan olduğunu anlamışsındır. Artı, nedense seni hiç sevmiyor. Evet. Ama dişimi sıkar, alacağımı alırım. Ayrıca bir şey daha var. Seni çok özledim dedin ya. Asıl o yüzden kaldım. Ben onu sen gidiyorsun diye söyledim. Yani artık kaldığına göre aynen geri alıyorum. Uluçlar Hastanesi. O nasıl bir trafik kazası ya? Ya Bülent Hoca'nın suratını görmen lazımdı var ya. Bembeyaz oldu. Ömer işte. Yani iyi çocuk, hoş çocuk ama senin de iyi arkadaşın gerçi. Ama var böyle dengesizlikler işte. Yalan mı? Yani. Şeyi gördünüz mü? Kimi? Leyla'yı. Ha yok. İşin gerçeği aramadım daha bir onu. Ama o da orada yani değil mi? O hala o hastanede yani. Orada. Ya zaten laf aramızda bence Ömer'in buraya gelmemesinin onun da etkisi var. Nasıl yani? Aramızda ama tamam mı? Ömer Leyla'ya çok aşıktı. Leyla peki? Ya o? Ha, orası biraz karışık. Rahmetli Cenk Hoca'nın ölümü falan zor dönemlerdi. Ama Ömer Leyla'ya çok aşıktı. Onu biliyorum. O yüzden gelmiyor yani. Bak beni söyleme pişman etme ha. Hani Bülent Hoca'ya falan aman diyeyim. Zaten ben kesin öyledir de demiyorum. Tahmin benimkisi. Hocam bir kamyon bisiklet süren bir gruba çarpmış. Şoför uyumuş diyorlar. Ölü var mı? İkisi olay yerinde ölmüş hocam. Kaç yaralı geliyor belli mi? 4 yaralı. Bu arada ambulanslar da gelmeye devam ediyorlar. Hastanenin önünde de basın mensupları toplaşmışlar hocam. Onlara bir açıklama yapmak şart diye düşünüyorum. Ya internet falan yıkılıyor hocam, yıkılıyor. Olay yerinden görüntüler gelmeye başladı. Ya benim için bir hoş oldu, bilmiyorum yani, bakamadım bile. Yani basın mensuplarını da es geçmemek lazım. Bir açıklama. Hocam. Tamam, ben o zaman şey yapayım. Ben basına açıklama yapayım. Tamam. Hibrit ameliyathanede idrar sondası, CVC, entübasyon tüpü ve ılık salin hazırlansın hemen. Tamam şef. Hocam 4 hastamız var burada. 4 hasta da yolda. 2 de eks var. Hastaların kız ölçetini ver. Burada ikisi hafif yaralı, ağır yaralı hastalardan biriyle Ömer Hoca ilgileniyor. Sağ tarafında hemopneumotoraks ve dalak yırtılması var. Hocam sağ tarafta akciğer sesi azaldı. Prop ver. Kanama seviyesi? Sağ tarafta yoğun kanama var. Hastayı ameliyathaneye alacağım. Ben de sizinle gelebilir miyim ameliyathaneye? Sen istifa etmiyor muydun ya? Ne güzel sevindirmiştin hepimizi. Hocam sizin haberiniz yok mu? Ben vazgeçtim. Kalıyorum Uluçınar'da. Bu yüzden ameliyata sizinle katılabilirim. En azından izlerim. Turgut Hoca'ya haber verin. Verildi. Bana çoktan haber verildi. Gel. Hemopneumotoraksı olmuş. O yüzden ameliyata alacağız. Oldu bil. Hizmetli. Seren Hastanesi'ni ara. Kenan Hoca'ya ulaş. Buraya gelsin. Tamam hocam. Hastayı sabitle. Hocam ben de varım. Yani 2'den fazla hastamız var ama birlikte yapabiliriz. Yani başka doktora ihtiyaç var mı? Hastanın kalbi durdu.
Gözlüğümü al. Ömer Hoca hadi. Göğüs tüpünü takmayacak mısın? Geliyorum hocam. Çabuk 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 buraya getirin. Nesi var? Sağ dizinden bir kalçasından yaralanmış. Tansiyon 90'a 50. Tamam getir böyle kenarları çarpma. Döndür. Baş tarafı bende. Bektaş çabuk sola geç. 3'te alıyoruz. Hazır olun. 1, 2, 3. Hop. Göğsünde bir ağrı veya bir acı var mı? Göğsümle kalçamda acı. Tamam. Hakan hocam. Gelin gelin. Tamam yavaş. Şöyle alın yatağı buraya. Tamam. Yatağı taşıyacağız. 3 deyince. Bekle. Tamam. İki, üç. Tamam alın bunu. Bunca acıya ben mi sebep oldum? Kalkmayın lütfen. Allah'ım lütfen yatın. Ani hareket etmeyin. Lütfen yatın beyefendi. Tamam. Sakin. Ben bu acıyla yaşayamam. Tamam yatın. Sakin. Tamam. Tamam beyefendi. Sakin. Hazırla. Hazır. Çekil. İki yüzlülükle. Allah'ım ne olur iyi olsunlar. Lütfen kurtarın arkadaşlarımı. Beyefendi lütfen uygun bir yere geçer misiniz? Sevil. Çekil. Beyefendi yalnız. Şöyle alayım lütfen. Lütfen. Şöyle Ben iyiyim, ben iyiyim. beyefendi, Lütfen ben iyiyim. Arkadaşlarımla ilgilenin. Sevil, buraya bakar mısın? Geldim. Ben iyiyim. Lütfen onlarla ilgilenin siz. Tamam. Geliyorum. Hocam aynı kazadan yeni hastalar geldi. İkisi hafif yaralı. Birinin köprücük kemiği kırılmış ama yaşam bulguları stabil. Diğerinin de kalçasında ağrı var. Yani muhtemelen kalça kemiğinde kırık var. Hakan hocam. Hakan Hoca. Hakan Hoca. Ölüm saati 9:55. Allah lütfen Allah. Lütfen başka arkadaşım böyle. Lütfen. Lütfen yardım et. Defibrilatör de al. Kalça kırığı olan hasta. Evet hocam. Çarşaf ver Bektaş. Bektaş. Geldim. Ne olur yardım edin. Ne olur yardım edin arkadaşım. Lütfen. İyi olacaksın. İyi olacaksın, iyi olacaksınız. Sendin. Sen çarptın bize. Bu katilin burada ne işi var? Bektaş! Ulan tutmayın beni bırak! Katil! Arkadaşlarımın katili bu! Bakın. Katil! Bırakın beni! Ne oluyor burada? Ne yapıyorsun beyefendi? Sakin olun. Buydu. Buydu bize çarpan şoför buydu. Tamam. Tanıdım buydu. Polis arkadaşlar gelince onlara anlatırsınız. Şu anda o hatalı bir şoför değil, yardım edilmesi gereken yaralı bir hasta, anladık mı?
adam benim arkadaşlarımı öldürdü. Ama siz de şu anda arkadaşlarınızın tedavisine engel oluyorsunuz. Eğer sakinleşmezseniz sizi zorla götüreceğiz. Anlıyor musunuz? Anlıyor musunuz? Arkadaşı koridora alalım. Katil. Hadi. Katil. Lütfen. Katil. Lütfen. Leyla. Efendim hocam. Şu az önceki arkadaşın saldırdığı kamyon şoförü. Hocam aslında her seferinde uyarıyoruz. Böyle bir şey olduğunda aynı hastaneye getirmeyin diyoruz ama onu da buraya getirmişler. Yok onu demiyorum. Rahatsızlığı ne? Yani ciddi bir şey yok. Göğsünü direksiyona çarpmış o kadar. Hı. Bu içerideki kalça kırığı olan hastanın hayati bulgularına baktır. Bir de röntgen filmi çektir. Tamam hocam. Onur. Efendim hocam. Ultrason. Hemen. Merhaba. Şöyle bir yatın lütfen. Yatın. Evet. Yatın. Nasıl hissediyorsunuz? Göğsüm çok ağrıyor. Çarptım sanırım. Ama inanın hiç hatırlamıyorum. Şimdi bir kontrol edeceğim. Hastanın yaşam bulguları neydi? Hocam %70, nabız 95'miş. Şimdi? Şimdi 80'e 40, nabız 120. Leyla. Hocam kalça kırığı olan hasta radyolojide. Benden başka bir isteğiniz var mı? Var, bekle. Boyunluğunuzu alacağım. Evet. Söyle bakalım hizmetli. Ne görüyorsun anlat. Efendim? Dinle. Boyun damarları şişiyor. Kalp sesi düşüyor ve kan basıncında düşme var. Belki üçlüsü. Kalp tamponu da olabilir mi? Yani böyle küt bir yaralanmanın buna sebebiyet verdiği çok nadir görülmüştür. Evet, nadiren görülen bir vaka. Hatta orana vurursak 1/1000 görülüyor, değil mi? Ama bir doktor sırf az görülüyor diye böyle bir vakayı gözden kaçırır mı? Hastayı ameliyathaneye alın. Evet hocam. Gel. Hocam özür dilerim yani bu kadar hasta gelince ben daha dikkatli olmalıydım. Hiç özür dileme. Benim hatam. Bir hizmetliden çok ince düşünmesini bekledim, benim hatam. Hastaneyi arayacaktınız. Ne oldu, aradınız mı Kenan Hoca'yı? Aradınız tabii de. Sen asıl işlerini yap. Hizmetliden beklenen işleri yap. Tamam mı? Dünkü çocuğun yaptığına bak sen. Ben de çok sinirlendim hocam. Aynı grup bünyesindeyiz. Onu tek bir sözümle kapının önüne koyabilirim. Koyun kapının önüne hocam. Bulunması Hint kumaşı mı? Ben bu mevkiye öyle öfkeyle verdiğim kararlarla gelmedim. Planlı programlı, en önemlisi de duygusallıktan uzak davranarak geldim. Onu tek bir sözümle gönderdim ama geri çağıramam. Bunu ancak Turgut yapabilir, o da bunu kabul etmeyecektir. İnatçı keçi. Tek bir seçenek kalıyor. Buraya kendi isteğiyle gelmesi. Hocam ben emrinizdeyim biliyorsunuz. Ne isterseniz yaparım. Yap o zaman. Onu buraya getir. Kemal'in etrafında tek bir kişi bırakmak istemiyorum. 1 alıyorsa 5 ver. 5 alıyorsa 10 ver. Mevki ver, makam ver. Böyleleri hoşlanırlar bundan. Ne yaparsan yap onu getir buraya. Efendim hocam. Ömer nasılsın, iyi misin? İyiyim hocam, sağ olun. Ömerciğim dün seni biraz sıkıştırdık sanki. Böyle bir emrivaki yapmış gibi olduk. Herhalde gece sen daha sağlıklı düşünme imkanı bulmuşsundur. Bak ben hala Yalçın Hoca'ya hayır cevabını iletmedim. Hocam ben kararımı verdim, kalıyorum. Ömerciğim gerçekten anlayamıyorum. Yani Gümüşok dururken... Hakan Hoca diye biri var burada.
Ondan öğreneceğim çok şey var. Hatta şimdi onunla ameliyata gireceğim hocam. Belki bir 3-4 sene sonra gelirim Gümüşok'a. Ama şimdi değil. İyi günler. Hakan Hoca diyor. Yani bizim Kemal'le ameliyata girecekmiş. Yani korktuğumuz başımıza geldi sanki hocam. Onu buraya getireceksin Bülent.